Ngasi October kitang ahum ingsok lesingani kun humdoi yai faraba laipapokpo namit ni namit asida Sangai Express ta fongliba maroiba pausing pathok tuna tahanjari. Kuki MLA taragi Wafam Khanari CM Santi lakna bohonamina si Governor Hingsa thadok-tuna awan ba Manipur purak na bohonamina si Congress Mahayroy anigi haksang sinabiyo Tim Nisikanda Sega lambida mayra paiduna kholaw kaya laukre Supreme Court ki committee na relief camp sing yangsin kre Kuki sing na pamba thabak torokpa lup yorokpa laibak thibani Security Advisor ki thaong na irang sauthohan bani Joy Kisan Phagokchaw ikhaida lanjenaruraba khunja chanipan ga yankhairom hanjan hori Maina paibigi lupchingbi memchobigi mathau mangam pangthokre Pau sandok na pizari Kuki MLA taragi Wafam Khanari CM Manipur dagi tonganba administration demand toriba Kuki MLA taragi matangda kari thabak lokhatlabage haibagi matangda Khanari haina Chief Minister N Birena phongdokre haukiba me ahumda Surchanpur dagi horakhiba irangi marakta BJP gi ticket ta karakhiba Manipur gi Kuki MLA taret yauna MLA tarana Manipur laingaka mari lainataba tonganba administration ama demand torkhibani demand toriba aduda BJP gi Minister Singh Nemcha Kipgen amasung Letpau Haukif yawbaga loinana KPA gi MLA ani amasu independent MLA ama yauri BJP gi minister ani yauna punna BJP gi MLA taretna tonganba administration tanba asida BJP gi maikaidagi kari thabak lokhalabagi haina hangnarakhibaga loinana veteran politician Ojoy nasu makhoi gi mathakta lokhatpham thokpa thabak lokhatuna MLA oibadagi disqualify tawgadabani haiba demand tawribani Jati gi mapa haina khangnariba Mahatma Gandhi gi samaga yankhai mari suba mapok kumon ga mari lainana pangthokhiba National Cleanliness Day gi paumi singna hangbo wahang amagi paukhumda Chief Minister N Birena hai Manipur dagi tonganba administration taliba Kuki MLA tara disqualify tawgadra natraga kari tawgadagi haiba Khanari Wafam asi political oiba wafam oibana Karamba thabak lokhatkadage haibadu Khanari haiki adubu makha taba wafam singdi phongdokhide paumi singna hangba atopa wahang amagi paukhumda Chief Minister na hai Kangpokpi district ta Kuki Furupka Naga Furupka gi marakta ungkhatnaba lei haibagi pau hojik phawbagi oinadi government asida phangdri lamdam asi jati furup kunthra ga manga romna punna amata oina hingminnarakpa lamdam amani masigi nungsinaba asi utnanaba moirang de leiba ethnic pakta furup singi amata oibagi khudam utlibani haina phongdokhi leibaki mafam sinba thungna pangthokpagum Manipur dasu Mahatma Gandhi gi chamaga yankhai mari suba mapok numitka mari leinana National Cleanliness Day gi thoram Manipur laingak na sillaga Imphal gi GM Hall da pangthokre Manipur gi Governor Anusya Uike na luchinglaga Chief Minister N Biren Minister Singh MLA Singh Civil amasung Police ki makok thongba official Singh na thoram aduda Mahatma Gandhi gi mitamda haikat laikat tamki thoram adugi tungda paumi singda wangang bada Governor Anusya Uike na hai Lebang asigi mapari haina launariba laikhidraba Mahatma Gandhi na pamjaramba luna na leiba haiba asigi pandamda ngasi lebak sanba thungna National Cleanliness Day asi pangthokli miyam nasu matam pumbada luna na leinanaba honaminasi Mahatma Gandhi gi wakhalondi nungsiba hingsa tawdaba thaujal haiba masil manaw oiba amasung ngakpiba haibsina pikthali Maram aduna mahak na takpirambasing matam punamakta ningsingba amasung khudung inbana mahak ki mapok kumonda Mahatma Gandhi da utpa asengba ikai khumnabo oigani haiba wafam Governor na thamki Manipur da hojik thokliba irang asi loisinduna thaina dagi leraklaba santi oina punna hingminaba adu ngaktuna thamnaba amasung wari sanabagi khuthangda problem asigi waroisin ama puraknaba Governor pumnamakta apel tawki
Se Minister N Biren hai malem gi thak ta pangthok liba Gandhi Jayanti gi numit asina lakpada layoi khraba Mahatma Gandhi na pamjaramba lu na na leiba haiba adu miyamna thabak oina pangthoknaba hotnaminasi haiki. Santi laknaba hotnaminasi Governor. Santi gi thabak lokhat pinaba President da haijakre. Manipur gi Citizen Forum gi A Brajakumar, K.H. Rajen, T. Dhara amasung Babita na saba mihut kangbu amana ngasi nungthil Rasbabanda Manipur gi Governor Anusya Uike ga unaduna Manipur da santi puraknabagi matangda wari sanakibaga loinana Governor gi khuthangda India gi President da Manipur da santi puraknaba thabak sing lokhat piu haibu wafam sing yauba serol amasu pisinkhre. Manipur da haujik thokliba irang asi loisannaba athuba mityeng changbinaba mihut kangbu aduna Governor gi khuthangda India gi President da memorandum adu pisinkhibani. Governor na matam gi oiba relief camp sing da chattuna amasung handakta awaba taraba yum sing da chattuna makhoi gi awaba da saruk yaduna hotnariba singbu mihut kangbu aduna thagatkhi. Haujik lairiba irang asi athuba da loisannaba state amasung central government na leptana hotnabiriba singi matangda Governor na mihut kangbu aduda khanghanki. Governor unadringai gi mamangda hapta kangjaibungda geta state asida leiriba hingsa loisinaba amasung santi amadi tangtaba hanjinaba thabak paikhatlu haina state amasung central government ta taksinduna Manipur gi Citizens Forum na sillaga wakat mifam chathaki. State asida haujik thokliba hingsa asina Mioi lakh kuntrago humdoi punsida maru oina healthcare, education, economy amasung atopa punsigi lam kayada sathina sokalle phongdoki. Hingsa thadoktuna awonba Manipur puraknaba hotnaminasi. Manipur da tha manga sujalaklaba irang asiga iroi nana hingsa thadoktuna awonba anauba saukhatpa Manipur ama puraknaba hotnaminasi haina All India Congress Committee AICC gi Congress Working Committee gi member gai khangam na phongdokre. Manipur Pradesh Congress Committee MPCC na sinduna ngasi Imphal gi Beti Road ta leiba Congress babanda chamaga yangkhai mari suba Mahatma Gandhi gi mapok kumon amasung India gi Prime Minister oiramba laikhidraba Lal Bahadur Shastri gi mapok palan thoram pangthokre. AICC gi CWC gi member oiriba hanagi Manipuri Deputy CM gai khangam na lusingduna MPCC gi thaupuba sing amasung Congress worker kayana Congress baban manung da leiba Mahatma Gandhi gi mitam amasung Lal Bahadur Shastri gi photo da haikat laikat tamki. Mahairoi ani gi haksang sinabiyu Tim Nisikanta. Kuki militant singna minung silaitana tamthina hatok pikraba mahairoi Fizam Hemazid amasung Hizam Lintoingambi anigi asiba haksang numit humni gi manungda imung manungda sinabiu haina Timnisikanta gi wakat mifam aduda phongdokre. Mahairoi ani Fizam Hemazid amasung Hizam Lintoingambi mihat yaningdaba phongdoktuna ngasi Timnisikanta na kaisampat leimazam laikai community hall da wakat mifam phamki. Maira paibigi luchingbi memchobigi mathau mangam pangthokre. Manipur gi maira paibigi yahoda achauba thodang loduna lakhibaga loinana nupisingi amadi Manipur gi yaifanaba tongan ba thabak thorom singi luchingbi ama oina saruk yarakhibi poirei leimarol maira paibi apunba Manipur gi President oirambi Longjam memchobigi aroiba mathau mangam ngasi Lamphel Sana Kaithel da pangthokre. Maira paibi memchobi ngarang Siza Hospital da laikhidabani mahaki chahi marfugani thoi sukre. Mahaki haksang ngasi aroiba mathau mangam pangthok tringai gi mamangda khuya thongda leiba poirei leimarol Maira paibi apunba Manipur gi office mamangda puraklaga miyamda leisukatuna mahaki mafamda ikai khumnabu utkhi. Kuki singna pamba thabak torokpa luk yorokpa laibak thibani. Maitai macha ama oina maitai kananabagi thabak kaya tawrabasu Kuki singna apamba moongda thabak torokpa loop aikhoi gi marakta yaurokpa asi laibak thibani haina Coordinating Committee on Manipur Integrity Kokomi gi convener Jitendra Ningombana phongdokre. Ngasi Oriental Youth Organization OYO Kongpal Irangpham Thongkhonggi sahi nefuga mathoi suba Foundation Day gi thoram club asigi sanglenda pangthokhibaga loinana
Manipurgi ngamkhai ngaknaba hotnabada thawaina pontha pikhraba athaubasingi mafamda langban chara tambagi thoramsu pangthokhi thoram aduda president member oikhiba kokomegi convener Jitendra Ningombana hai Manipurda hojik thokliba lan asigi horokfam kadaidagino haiba Manipur miyamna punna khangminasi leibak ama jati ama mangkhigadaba leirabadi aihak ama hana mangkhibana hena fai mahakna hai Manipurda hojik me ahumdagi hauna hojik phawda chathariba lan asida Manipurgi apunbagi saktam amasung ngamkhai kaiba yaroi haiba thawai khobakta haptuna Lanthengnakhibada maitaigi athauba mioi homfu mathoi laikhidre mioi kunga mathoina thiba khangdana leiri mioi kya amana aso apan amasung mayum makai leitaba oin leiri haina phongdokhi Security Advisor ki thaongda irang chauthohanbani Joygisun Manipur lenga ki Security Advisor oina leiriba Kuldip Singhana Manipurda hojik thokliba irang asigi manungda mathau ningthina tawdaba irang asi hena makha sangthaduna chauthohalle CBI na laikhidraba mahairoi anigi asi bahaksang sing adu imung manungda sinaragadi mahakki maikaidagi CBI da lupa lakh anigi award pigani haina Thangmaiban Assembly Constituency gi MLA Joykisna phongdokre Thangmaiban Kendra Development Organization takdona sinduna ngasi Imphal gi Khuyathong da leiba Tombisna High School da hangba relief camp da leiriba inmate singa loinana Gandhi Jayanti gi thoram pangthokre Mahatma Gandhi gi photo da haikat laikat tamduna pangthokhiba thoram aduda Thangmaiban Kendra gi MLA KH Joykisna hai hojik thokliba irang asina maram oiduna lanjena duna relief camp da leiriba singna makhoi gi hanagi leifam aduda santi oiba maongda hanjenduna leiningi Relief camp da leiriba singda fana hauba asa athak sing pizaragasu makoina masagi maramdam mayumda hanjinduna leiba pamba ngaktani Joykisna hai mahak Manipur da sasan pairiba lengak amada yauba MLA amani mahak miyamgi mihutni party gi chatna pathap ngakna amasung party gi president amasung se minister bu ikai khomnana chachai adubu miyamgi mihut ama oina miyamgi aningba apamba amasung tawhaningliba wafam sing adu phongdoktaba yade hainasu phongdokhi Supreme Court ki committee na relief camp yangsinkhre Manipur da thokliba irang asiga mari leinana Supreme Court na semba relief ki matangda yangsinnaba judge ahumna saba committee gi mihut sing asi lamboi khongnangkhongda hangliba relief camp ta laktuna yangsinkhibaga loinana relief camp da leiriba mioi singa wari sanakhre ngasi lakhiba committee gi judge yangsinbagi khongchat aduda Imphal West DC Kiran Kumar ADC ADM amasung atay staff sing susaruk yaki committee gi member singna yangsinba aduda inmate singna makhoi gi oibo wafam kya phongdokhibaga loinana makhoi karamna lanjen narakhi haibna singba wafam sing thamki makhoibu makhoi gi hanagi leifamda halanbiu makhoi gi safety gi damak state force na ngakhanbiu haibu wafam singsu thamkhibaga loinana lakliba committee asigi team asina karigumba khara tawbirakani haibagi thajaba phongdokhi Phogoksaw ikai lanjenna ruba khunja chanipan ga yankhairom hanjina hore Manipur da haukhiba me ahumda Surchanpur gi haurakhiba irang amasung makha taba thodok singda lanjenna ruraba Phogoksaw ikai dagi khunja chanipan ga yankhairom makhoi gi hanagi mafamda hanjina hore me ahumdagi satharakhiba irang asina maram oiduna Phogoksaw ikai mamang lekai maning lekai mayai lekai awang lekai makha lekai amasung Phogoksaw ikai bazar dagi saurakna yumthong sahum lomgi punna lesing anirom gi manungda lesing ambaga chatrat lomdi lanjen narure masigi manungda hana khun aduda adumak leiba mioi chahum rom hanagi mafamda tangdu leitana leire hauzik mioi samapan lom masa gi mafamda hanjilakadaba watli thokhiba irang asina maram oiduna khun asigi khunja ayamba lanjen narurabasu haujikti security gi akanba seksing tharanga loinana magi mafamda hanjinaduna ingkhol koiba sansenba dukan famba nahasing sana khwanaba yauna magi sunpham paibana singba makha sathahoba ngasi paumi singi kangbu amana chatuna yenglubada thengnarakhi ngasigi oinadi Sangai Express ta phongliba maroiba paw sing pathokduna tahanjaba loisinjari hayengi paw tabinagwidamakta channel asibu like comment share amadi subscribe tawbiramo